Yeah, welcome back to the YouTube channel man. Camera zakula tilipati makamaka tilipati. Anyway, minute yankhula tinapereka update ndithu dzulo kwanena kuti Trump anabwera pa social media kwanena kuti yayi ndandira ripoti lochokera andiuza kuti akuti andiuza kuti ineyo ndege yathu ija inachita kugwesedwa ndi dziko la Iran. So timadikira report lochoka ku Iran timveso kuti ku Iran kuona ngayo atipo bwanji pa nkhani ya ndege imene ili helicopter Apache imene iyi chachitika njani ku ndege imene iyi nanga afterwards nanga uko kuchitika njani. Anyway, ma Americans akuti abwezera, right? So anapita ku dziko la Iran ndi kwaphulisa pa kana kumananiko ndikumabwera. Okay, sipanachedwe yayi nayenso Iran inatumiza mabombaso kumene kumachuka ndege zophulisazo ku Bahrain kumene kuli base ya America ikulu kwambiri fleet kumeneko plus ku Kuwait kumene kuli base yawonso kumenekonso ya Americans. Iwo angovunga mabomba kutiko mabase awiri amene wawa nde Abbas Araghchi, foreign minister wa dziko la Iran, analemba kuti ifetu sitizasiya chipongwe chiti chonse posabwezera yayi ife kuti imenya ife kubwezera, that's all. Titirana chako ichi iwe chako icho changa ichi, that's all. Anyway, komano pa nkhani kuza ndi ndege Iran kuti chani Iran ena kuti well, actually, this a confirmation of denial of that incident of not taking responsibility about shutting down the helicopter, Apache helicopter, by what Donald Trump, President of the United States, a couple of hours ago, this Tuesday local time, claiming that Iranian forces brought down the helicopter, Apache helicopter. And now we have this very clear message from Deputy Foreign Minister, tells Al Jazeera cables minutes ago that Tehran was not behind the attack on the U.S. Apache helicopter over the Strait of Hormuz. And he also said that given the highly tense situation in the Strait of Hormuz, such incidents could occur unintentionally. So that is a very clear line right now. They are denying the responsibility and all. Ife sidna shoot ndege ya America, okay? Sidna shoot ndege ya America. Ngati ndegeyo komanso kutheka konzoti na shootidwa komano sikuti chinayolenga la kuti shoot ndegeyo chifuna kuti ndegeyo ndoti inali malo amene timati combat area, malo achitetezo kumene kuchitika ma training, kumene kukutetezedwa, kumene tanena kuti musabwereseso chani sikufuna kudusa china chilichonse. So nkutheka ngati na shootidwa ndoti ashutidwa mwachani ashutidwa mwa ngozi kumene koko ku Strait of Hormuz ko koma tinalibe intention, tinalibe ngati kuyikira ngati kuti ifeyo basi tufate shoot ndege ijayi, no. You understand what I mean? Iran inatero. So komano nkhani imene nkama imene even ma Americans akuchita nayo manyazi kuti ayinene ndi nkhani kuti iwo aja aphulitsa malo awiri amene amachita kuti water reservoir, okay? Amakhala something kuti kuzokuti desalination. Malo amene wawa amakhala ngati nthu damu choncho ndithu ndi kumakhala kumakhala zida zone zoti madzi aja azikilinidwa akamapita mwa anthu azikhala oyera komanso ngati anali mchere ndoti asakhalenso mchere ngati mnali zichani. So kulenga ndithu kumadzi abwinobwino kuthankala ndithu, you understand, amachita kuti water reservoirs. Nde iwaja apeza zoti aphulitsa malo awiri amene wawa. So actually ku Iran news iyo ndithu ikuyenda and anthu enaso ndithu akuyipanga report news ija koma ama Americans yo sakuyipanga report
Western media sakupanga report china chilichonse nkhani chakungoyisiya. Why? For nzochititsa manyazi ndi zinthu zopanda umunthu, zinthu zoti apanga okha koma akanika kuti azinene. Why? Chifukwa zinthu zoti auchitenso manyazi ndi zinthu zawo zimene apanga zosowa umunthu. Anyway, midzi kumene kundithu ina ikusowa madzi adulidwa chifukwa chino kuti aphwasulako, apolisako. So mudzi ngati ku Bamani, ku dera lachira kuti Hormozgan. Yeah, dzina ndawerenga choncho, Hormozgan. So akuchita manyazi kuti anene. So the U.S. is beginning their retaliation after the Apache helicopter was shot down over the Strait of Hormuz, and they're doing super fucked up shit. So they struck a couple clean water tanks in villages full of innocent people. And now they don't have water. Of course, you won't find any U.S. news sources covering this as of right now. At least I can't thus far, only on social media. But there's lots of international news sources covering it. Yeah. Maybe we should just stay away from the Strait of Hormuz right now, because that's what we've been warned. And they're doing all sorts of shit. This just started a few hours ago. But the water thing has me especially pissed off. That is cruel. That is pure evil. Water. They don't have clean water. Innocent people in villages in Iran don't have clean water. And the same, ma-Americans ndi ma-Israel. Anthu awa watu ndi ma-civilians. Ndi anthu amba chabe. Tesi inu ngati kumene mukhala inuko. Kuli wonse kumene mukutionerako. Inu mwakhala kumene kucha. Basi mwamva zoti mudziko muno muchitika nkhondo. Basi iwo acha kubwera kuzangophulitsa inuyo waterboard yakonuko, inuyo madzi nkusiya kumene kucha. Sino asilikali, hayi mungopanga zanu. Imene ndi America. Amene ndi mayi wa democracy. Amene ndi anthu amene amapanga mabungwe ati ndithu olimbikitsa ufulu. Trump anawuza Netanyahu pa nthawi imene Iran inaphulitsa ku Israel. Trump anayimba foni usaphulitse usabwezere chonde. Iwo pa ndege investigation sinamalizike bwinobwino, ndege iwo akuti chobwezera. Anyway, ngandimene koma kuti zonse zikuchitikazi akuti sizikusokoneza ma negotiations. Sizikusokoneza kukambirana pakati pa America ndi Iran. America ikutero akuti kukambirana ndithu kuti still akambirane mpaka nafika pa deal. US officials remain optimistic, though, saying today's strikes were only meant to serve as a warning shot to Iran, and they're hopeful that a deal to end the conflict can still be reached. Ku UK kuchitika mwambo weekend. Mwambo umenewu ndionena kuti afuna azipereka akugulitsa mwambo amene akuchititsa ndi kwa Israeli. Ku UK iko iwowo akutsatsa malonda, akugulitsa malo. Akugulitsa malo amene wawo akugulitsira kuti. Malowa akuti ku Palestina. Kuti apha anthu kuja, agumula kuja. Kumene kuja. Akuti aliyense ndithu amene akufuna ndithu akugulitsa ndithu malo, kutsatsa malonda ku UK iko. Kuti kwa amene akufuna ndithu malo nazipita pamene kujako azikadulira kuti inu apa, mangani apa. So ku parliament anthu ena ku UK adzudzula kuti no, actually anthu ena akuluakulu ma MP chani azoti akuluakulu. Come on. If singafika pamene popo. Izi tisalole kuti zimene zichitike kuno kuyani zokusababiri. Let's just imagine if this weekend in our capital city there were a great Russian
real estate event, selling off Ukrainian land. Quite rightly, without hesitation, the government would move to ban such an illegal event. This weekend in London, there is the Great Israeli Real Estate Event, openly advertising the illegal sale of land in illegally occupied Palestinian territories. The government has rightly recognised the state of Palestine. Surely, given that, we should now move to ban this event, selling off land illegally in Palestine, in our capital city, this weekend. Foreign Secretary. Well, we are pursuing this particular event, and also if there are any cases where we find that there are breaches of UK law, we will also pursue those issues as well. But look, there is a wider issue here, which is that nobody should be advertising in the UK illegal settlements. Nobody should be pursuing those illegal settlements. No businesses, no organisations should be getting involved in them. And we have shown our willingness and determination to impose sanctions on organisations that do, just as we have set out today. We will continue to do further sanctions where we have the opportunity to do so, because support for illegal settlements is wrong. Ndabeka example kuti ya Russia. Kuti Russia tabwera nkupangisa event imeneyi kuti tikutsatsa malo kumayi ku Ukraine. Kuti anthu muzibwera muzikagula malo amene kutako. Ikugwira. Right? So yeah, that's it. Guys, thank you so much. Malawian cameras.